Alex, Alice, amser brecwast yw hi. Beth sy'n digwydd? What is going on? O ble daeth yr holl anifeiliaid yna? Mae'n arogli mor dda. Edrych ar fy blodau harddi. Alex, Alice, beth sy'n digwydd yma? Fe benderfynon ni y bydd yr holl anifeiliaid yn byw gyda ni nawr. Dwi'n meddwl y bydd nhw'n hoffi hynny. O na, mae anifeiliaid fferm i fod ar fferm, nid yn y tŷ. Mae angen i ni drwsio hyn ar unwaith. Mae moch yn bwyta llysiau a ffrwythau a grawn ac yd. Yn bendant, ddim popcorn. Dydy moch ddim yn rholio yn y môd am ei bod nhw'n hoffi bod yn fwyd. Mae'n hwn gwneud hynny i gadw'n oer ac i gadw prifedlu'n draw. Dewch i ni fynd â chi'n ôl i'r fferm. Alice, Alex, dewch i ni fynd i ddod o hyd i weddill yr anifeiliaid. Iawn, Eva. Alla, i ddim credu'r hyn dw i'n ei weld. Nes ti roi ceffyl ar felin drai? Mae'n mynd aidabl i'w thorri hi. Mae hyn yn edrych mor ddonio. Mae ceffylau angen digonedd o le i redeg, glaswelt gwyrdd ffres IW ffwyta, a llawer o awyr iach i gadw'n hapus ac yn gryf. Hwyl fawr, geffyl bach. Iawn, gyfaill, dewch i ni fynd at un ôl. Gwych, dewch i ni fynd i chwilio am anifeiliaid eraill. Edrych gwydd. Mae'r rwydd hon yn meddwl ei bod hi'n weithio'r swyddfa. Ond byddai gwyddau go iawn yn weld ganddyn nhw nofio mewn llyn, bwyta llysweld ac ymlacio gyda'i teulu. Diolch am dy waith caled. Fe af a ti'n ôl i'r fferm. Mae hynny'n llawer gwell i ti. Helo, oes rhywun yma? Glywais ti'r sŵn yna. Dewch i ni gael golwg. Dyna ti. Mae Geifr yn anifeiliaid hynod weithgar. Mae nhw wrth eu bodd yn neidio a'r chwilio a'r rhedeg o gwmpas y fferm drwy'r dydd, ac mae'n debyg eu bod nhw hefyd yn meddwl bod yr ardd lysiau hon yn ffarber brydau. Mae'r afr hon yn meddwl ei bod hi ar wyliau, ac mae hi'n taflu sbwriel. Amser, mynd â hi'n ôl i'r fferm. Hei, afr, arhosa yn fanna. Nawr dewch i ni lanhau'r sbwriel nes ti ei wneud. Rwyt ti'n ôl adref. O, pam mae popeth yn ysgol? Beth sy'n digwydd? Gad i mi fynd i weld. O na, fi'n heldroed i. Os na stopiau fe, bydd enmalu'r tŷ i gyd. Mae Tarw yn un o'r anifeiliaid cryfaf ar y fferm. Mae'n helpu i amddiffyn y fichus ac fel arfer yn treulio amser gyda'r gwartheg allan yn y borfa. Hei, mae fy mhel i wedi torri nawr. Dewch i ni fynd â ti'n ôl i'r lle rwyt ti'n perthyn. Mae'n rhaid i ni ddod o hyd i fwy o anifeiliaid o hyd. Alice, edrych, llwyth o blu. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n arwain at y cwpwrdd yna. Dewch i ni wirio. Eva, dewch i ni sbecio ni mewn. O na, dyw hwn ddim yn lle i ei. Mae Ieir yn treulio'r rhan fwyaf o i'w hamser yn crafu ac yn pigo'r ddeiar, yn chwilio am chwydod blasus prifed a hadau. Ai, edrych. Mae un iar arall ar ôl. Dewch i ni gymryd yr wyau yma hefyd. WW, diolch, Ieir. Alice, dewch i ni fynd ar Ieir at yr anifeiliaid eraill.
Mae'n amser gwneud brecwast. Ai, awn ni i'r gegin. O na, am lanas. Oeddech chi'n gwybod bod bywch yn gallu cynhyrchu 30 i 40 litr o laeth y dydd? Ar fferm, mae hi'n aros yn iach drwy fwyta glaswelt ffres a gwair ac yfed digon o ddŵr. WAW, mae hynny'n gymaint o laeth. Mae'r fuwch wir yn perthyn i'r fferm. Tyrd gyda ni fuwch giwt. Alex. Alex, beth wyt ti'n ei wneud yma? Dwi'n bwyta brecwast gyda'r ddafad. Y ddaffad? O na, all y ddafad ddim bwyta'r papur newydd. Mae defaid yn anifeiliaid fferm pwysig iawn. Mae'n hwn rhoi gwlân meddwl i ni ar gyfer dillad a llaeth y gellir ei ddefnyddio i wneud caws. Sori, ddafad Bert, mae amser di drosodd. Paid a phoeni, byddwn ni'n mynd ati adref. Byddi di'n llawer hapusach yma. Alex, fe lwyddon ni. Mae'r holl anifeiliaid ar y fferm nawr, ar y fferm le mae'n hwn perthyn, lle mae'n hwn teimlo'n ddiogel ac yn agos at natur. Hei, fi anghofio niwn. Awn ni IW ddal i. Hei, stopiwch. Dyna ein ti ni, Lic. Mae e'n byw yma. Hey, boys, mae'n rhaid i fi fynd. Gofalwch am Alex, iawn? Mae'n rhaid i fi fynd. Hello, Alex. Ar gyfer bwyd yn unig. Yes! Oops, gormod. Gad, i ni dorri rhai siapiau. Oh, yes! Mae gen i syniad. Alex, mae hwn i ti. Syniad, da. Dechreuwch adeiladu. Aha! Okay. Mae'r drymiau'n barod. 1, 2, 3, ewch. Oh, yes!
Hey! Alex. Alex. Hey, Alex. Mae Jenny syniad gwell. Gwna i'r peped yma ar fy mhen fy hun. Syniad gwych. Wow! Mae'n rhaid i ni ei beintio fe gyntaf. Okay. Ai, gad i ni ddechrau gyda melyn. Gwyrdd, hwre. Nawr, mae'n rhaid i ni wneud trisiau. Alex, mae hyn i gyd i ti. Cool! Maria, dwi'n siwgr. Mae gen i syniad. Gadewch i ni wneud ceisan iach. Ai, Cool! Golygus, gadewch i ni ei dorri. Oh, yes! Yay! edrych ar hyn. W-A-W. Mefus. A llys. Gadewch i ni wneud pyramid. Elo, blo. Gadewch i ni addurno. W-A-W. Cool! Aha! Mefus, Mefus, Mefus. Mymryn blasus. Wedi gorffen. Gadewch i ni. Arhoswch. Alex, mae angen i ni dy amddiffyn rhag baw. Wow! Oh, yeah! Beth sydd yn hwn? Dwi ddim yn helpu. Iawn, mae hwn i mi. Mefus. Cool! Mae'n amser syniadau. Dwi'n dewis coch. Dwi'n dewis melyn. Iawn, gadewch i ni fynd. Hei, Alex. Mae angen hwn arno ni. Cool! Wow! Oh, yes! Alex, dydy melision ddim yn iach i'r dannedd. Arhosa funud. Groundwin. Cool! Oh, yes! Gall pawb fwyta melision fel hyn am ei bod hwn iach ac mae ganddyn nhw siwgr naturiol. Oh, yes! Yay! Alex, tro gynnig arni. Gwyrdd. Blasus. Cool! Wow! W-W. Na, Alex, na, na, na. Alex, mae gen i syniad. Gwyrdd newydd. Oh,
Oh no! Cool. Gadewch i ni ddechrau. O, ai. WAW. Mae hwn yn dda. Aros. Alex, di ni ddim wedi gorffen. Y cam olaf. Alex, gell i di luniadu yma. Oh, yeah! Alex, os wyt ti ddim yn ei hoffi, gell i di ei ddilyn. Okay. Yr un oren. Dwi ddim yn hoffi'r un oren. Hey! Alex, Alex, mae wedi diffodd. Mae'n amser disgo. gadewch i ni wneud ti ar wahân i Alex. Swnio'n dda. Gad i ni gysylltu'r ddau yma. Beth ddigwyddodd i ti? Hey! Gad i ni ei dynnu drwodd. Cool. Nawr gad i ni geisio ei dynnu. Gad i ni ddefnyddio'r ffon bren yma i hongian ei ti. Oh, yes! Tyna fo. Gad i ni ddod â'r rhai clwstogau. Croeso i'n tŷ ni. Cool. Yes, ti amser dda. Beth sy'n digwydd yma? What? Maria, mae'n rhaid i ti helpu Aled. Mae'n dy frawd iau. Up si. Iawn, dad. Byddai i'n glanhau. Oh, yes! Isebel, da iawn. Oh, yes! Mae bwydo Aled wedi wneud. Gwaith da, Maria. Dyma. Chester i'w wneud i chwaer dda. Iho. Oh, yes! Maria? Maria, mae'n rhaid i ti ddangos i Alex i ti liwio. Iawn, dad, ond yn gyntaf, gadewch i ni olchi dwylo. Let's go! Woo-hoo-hoo! Popeth yn lan. Great! Aled, mae'n rhaid i ti wneud fel hyn. Iawn, byddai'n trio. Let's go! Wow! Gwych, Aled.
WW. Waith gwych, Aleg. Wedi wneud yn dda, Maria. Mae'n amser chwarae rhai chwaraeon. Let's go! 1, 2, 3, 4. Ai. Fi yw'r gorau. Hei, Maria. Dychmyga, sgoriais 4 gol, a fi yw'r gorau. Ond mae chwaraeon i fod yn hwyl. Dim ennill na chosi. Iawn, dad. Hei, Aled, dewch yma. Gadewch i ni chwarae gyda'n gilydd. Mae hynny'n llawer gwell. Fantastic. WW, Ilan, mor cool. Gadewch i ni chwarae gyda'n gilydd, hogiau. Gallaf ddysgu chi hefyd. Ai. Let's go! Gwaith da, hogiau. Mae'n amser astudio. Gadewch i ni ddysgu pa bynciau sy'n suddo neu'n arnofio. Ai. Gadewch i ni fynd. Oh, yes. Let's go. Rwy'n meddwl y bydd yr rhain yn arnofio. Maria, dydw i ddim yn gwybod. Allwch chi fy helpu? Na, rwy'n brysur nawr. O, WW. Rwy'n meddwl y bydd yn suddo. Rwy'n meddwl y bydd yn arnofio. Rwy'n meddwl y bydd yn suddo. Oh, yes. Woohoo! Mae'n arnofio. Oh, yes. Beth wyt ti'n ei wneud, Maria? Beth? Rwy'n gwneud fy arbrofion gwyddoniaeth. Ond Maria, mae'n rhaid i ti helpu Aleg. Dyma beth mae chwiorydd da yn ei wneud. Iawn, dad. Dewch ymlaen a lei byddaf yn dy helpu. Suddo neu arnofio? Fe arnofiodd. Let's go. Mae'n arnofio. Ai, Mae'n arnofio. mae hynny'n iawn. Excellent. Arnofia. Oh, yes. Suddo. Porta. Excellent. Diolch, Maria. Croeso. Oh, yes. Gwaith da, blant. Mae'n amser am nap. Diolch, Maria. Rwyt ti'n chwaer dda iawn. Croeso, Aleb. Ac rwyt ti'r brawd gorau. Mae bod yn chwaer dda yn anodd, ond yn hwyl.